Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Bos Bis, ketemu lagi bersama Oting di sini di channelnya Tong Bos yang siap membantu masalah Bos Bis semua. Oke Bos Bis, di video kali ini Oting bakalan review ini ada obat Thera F 10 tablet. Tapi sebelum ke pembahasan lebih lanjut, Oting mau disclaimer dulu, Oting bukan tenaga ahli kerja kesehatan, tapi Oting tahu informasi tentang obat ini berdasarkan website yang Oting baca ataupun tulisan yang tertera pada kemasan. Seperti itu ya. Lalu Thera F ini mengandung zat aktif paracetamol. Lalu ada paracetamolnya itu 650 mg, lalu guaifenesin 50 mg, penipropanolamin high CI 15 mg, kloropinamin malit 2 mg. Nah, obat ini digunakan untuk mengatasi gejala influenza seperti demam, sakit kepala, bersin-bersin, dan hidung tersumbat yang disertai batuk. Obat ini juga dapat menyebabkan kantuk. Sebaiknya jangan mengendarai kendaraan bermotor dan menjalankan mesin ketika mengkonsumsi obat ini ya. Nah, lalu dosisnya ini tuh untuk dewasa dan anak-anak di atas usia 12 tahun cukup 3-4 kali sehari 1 kaplet. Jadi ini jangan digunakan untuk anak-anak di bawah 12 tahun ya. Ini harus diminum setelah makan ya Bos Bis. Jadi kalau misalkan Bos Bis mau minum obat ini, Bos Bis harus makan terlebih dahulu. Lalu ini ada kontraindikasi dengan penderita yang hipersensitif terhadap komponen obat ini, penderita dengan gangguan jantung dan diabetes melitus, lalu penderita dengan gangguan fungsi hati yang berat. Nah, hati-hati penggunaan pada penderita gangguan fungsi hati dan ginjal, glukoma, hipertrofi prostat. Tidak dianjurkan penggunaan pada anak usia di bawah 6 tahun, wanita hamil dan menyusui kecuali atas petunjuk dokter. Selama minum obat ini tidak boleh mengendarai kendaraan bermotor ya Bos Bis karena dapat menyebabkan kantuk. Hati-hati penggunaan bersama dengan obat-obat yang menekan susunan pusat syaraf. Efek sampingnya ini dapat mengantuk, gangguan pencernaan, gangguan psikomotor, takikardia, aritmia, mulut kering, palpitasi, dan retensi urin. Penggunaan dosis besar dan jangka panjang dapat menyebabkan kerusakan hati. Ini satu stripnya itu berisi 10 tablet ya, 10 kaplet. Harganya itu berbeda-beda Bos Bis. Setelah Oting cek di website, itu ada yang jual dari harga paling murahnya itu 5.200 sampai 11.000 rupiah per satu stripnya ini. Jadi harganya itu berbeda-beda di tiap apotiknya. Oke Bos Bis, cukup sekian untuk review obat kali ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Assalamualaikum.